Lolemba pa 18 Oktoba chaka chake ndi cha 2021 ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page komanso ku Times Radio tafikanso ndi program ina ya Kwagwanji mene timakhati ufusa funso loti kodi kunjaku Kwagwanji ndi timaunikira nkhani komanso kuti kuseri kwa nkhaniko kuli zotani. Ndili ndi the young man Chawezi Banda. Ndakulandiratu young man. Ndathokoza Wanda. Mbali yakuno muli ndine ndevu zamwayi Wonder Msisia. Chawezi nkhani imene idakhala ngati idakambidwaso kangapo ndi nkhani ya kusagwirizana kumene kudabuka chakuchireka uko kutamwalira amfumu a group village headman Nkata. Yes. Malingana ndi nkhaniyo ikunena kuti a group wa adali a chikhalidwe cha gule komanso amapemphera kutchalichikwa kuti headstone ministries kumene koko kuli munthu amene mwene wakeyo wa tchalichiyo ndiye mulunguso. Amadziti iye ndi mulungu. Yes. Now zikuoneka kuti padali kusagwirizana pakati pa akubanja akubanja komweko padali ena amene amafuna kuti mwambo wamaliro umenewu uyende mosatira chipembedzo chimenechi pamene ena amati ayi asatire chikhalidwe chawo chagule wamkulu zimene zidapangisa kuti pasakhale kugwirizana mpaka na tchalichi kutenthedwa galimoto kutenthedwa ndi katundu wina as a result yokuti ena adaona ngati kuti mwina tchalichiwa akokera kwambiri mbali yawo. Now nkhani imene tifuna kukambirana panopa yes iyungoti pasa zina zimene zimachitika nthawi ya maliro. Yes. Tipakachitika maliro nthawi zina pamakhala kukokana kukangana kuti even kuti munthu yosadali mwina wachikhalidwe koma even kumipingo kumakhala kuyang'anano mabuku kuyang'ana kuti biru ikuyenda bwanji khangata pa biru sibudalipire bwinobwino iya sitiyimbako kumeneko sitibwerako sititani zimene zizi kapena kukanganirana even malo oyika yayitika kuno yayitika uko mpaka na anthu mwina kumakhapana kutemana tazionapo mbuyomo. Kodi makamaka vuto limakhala kuti chani aliyese kufuna kukokera kwa munthu amene watisiyayi Mwina tiyambe ndi nkhani iyi yachitika dzulo kuchirekayi. Adapita Jameson awudziwa bwino kuchireka Jameson ndiye amafotokoza kuti ayi kumene kunkhani yake njoti amakokana kuti akuti akulu asadamwalire amfumuwo akuti amachita so associate ndi agule kuchireka ndikudziwa. Yes. Ndaphunzira ku standard 6 pa skulu ina timati pa andisene apo tikapita chakuchikuli ndiye kulida agule kumeneko kula akachina kadya nkhonde ali kumeneko aliko digule kuliso anthu ambiri adachita seto ochokera Central Region even a Tyson Gont I think so it comes from that particular side nkhani iya kuidziwa bwino ndiye agule wadi aliko. Now makosana amene wakuti mfumuyi amachita nayo so associate koma at some later stage amfumuwa adayambaso kupita ku chalichi chimenechi chakuti cha headstone chakuti international kumene kuli ambuyeku ndeno mukuona kuti magulu osewa ali controversial ngati kwina akwakuti kuli munthu amene amasichero ndi chani yeye ndi mulungu ndi ainawo amapemphera kwa ambuyewo. Exactly. Ndeno kuti kulolerana kwache kukadakhala kovutirapo chifukwa ine nimaona ngati kuti zinthu zeni za mulungu sizifuna defending. By the way namulangizapo munthu wina otchuka kwa basi anthu amansatira kwambiri ndachezapo naye ndifuna ngokuza wana ndi adandiuza kuti Chawezi whoever is attacking me ineyo I will fight back. Nde ine tikucheza tisadambe kucheza pakanema ndamuuza kuti koma ine muona ngati kuti God does not need defending. Ngati niyo mukupanga ndi choonadi I told him pawiriwiri ngati mukupanga choonadi tangu asiyana anthu azitani azilankhula amene angalankhulire. Now what I'm trying to say is zinu ngati zizi zili zoti zonena kuti zokhudza kaya ndi chipembedzo kapena chani anthu choyenera kutsatira amadziwa okha chifukwa nkhani yonseyi imakhala publicity ifenso tichuke kumeneku mpingo wathu upite pachani patsogolo nkhani timavuta ndimene iwanda. So nimeona ngati kuti ma issues ngati awawa samayenera kuti azichitika imangofunika ndi tolerance. Tinamvapo ena atafusa adapereka chitsanzo chaku maliro kwa amene adali wachiwiri wakale wa dziko lino Justin Malewezi akuti tukumbukira bwino pamwambo wa maliro wa Malewezi khanga tizidayenda bwino mbali zonse ziwiri zidalipo chewa heritage kumekuda bwera agule zidatheka ukuso ampingo akuti Anglikane akuti so zidatani zidatheka kuti yayi magulu osewa
abwana amacheza nawo ndiye zikadatha kutheka kuti ya mwina ine mutengapo gawo lotani koma chachikulu kumakhalanso kumulemekeza munthu amene wapitayo mukakhala kuti mwachita zinthu mwadongosolo koma mukachita mapokoso kenako isi kuti nkhani ino imakula mpaka dziko lonse ladziwa tchalitchi chawo cheka galimoto yapita katundu winanso wapita koma unabwesa nkhani yabwino wanthu anayo kuti zotsatira zimene zimachitika pamaliro mwina akafa sizikhala ngati zokhazi zilipo zambiri then mati ndifunsepo funso kuti kodi ubale wa munthu mwina ndi mlengi wake angauziwe bwino ndi ndani ndife amene tikuona kapena munthu ubale umene amauziwa kwambiri mwina ni mlengi wakeyo pachoti sometimes anthu fe timabwera kumanena yeah sitiweruza do not judge koma tikaona zimene timapanga ayi ndithu kuweruza timakhala tikuweruza atimaweruzana kuti awawa anapanga chakuti ndiye mwina sitiyimbira I know kuti zipembedzo zosiyanasiyana zili ndi malamulo amene zimatsatira cholinga chokuti ngati iweyo ufuna uzipemphera kumene koko uzisatira zimenezozo kakha kuti sudaphwanye ali ndi mphamvu iwo ngati mmene adagwirizanirana kuti mwina tizikudulani kaya mwina sizapanga zakuti komano zija zomankana munthu atamwalira kuti yayi uyuyu chifukwa cha zakuti sitimpanga therefore mwina sitikayimba sitikalalikirako kumene koko mwina funso limene ambiri amakhala kufunsa manawo kodi tikapita ukapanga mwambo umene uja timakampangira ndani funso lalikulu limenelo ndikukumbukira atamwalira president wa ku Ethiopia tinkati Meles Zenawi kudali anthu amalira atusimasewera ngati unaona nkhani imene ndi atamwalira Meles Zenawi wa ku Ethiopia ndi ripoti imene ndifuna ndiyankhe funso lako lwana ripoti imene adalemba wa BBC nikamvera pa wireless now you know wireless ntchito yake is to create a picture ndi anachita describe imene adagonera Meles Zenawi suit imene anavala shati komanso tie imene adavala ndi adanena kuti Zenawi agona motere he is lying in state wearing a what type a gray suit and the tie wakuti whilst the songs are being sung escorting the dead in comfort of the living umvese mentandauza mawu agona poti in comfort of the living or the remnants kunena kuti amene mwasalanu akwena atontozedwe alimbikitsidwe nawo ndimayankha funso lako kunena kuti tikapita kumaliro amipingo chachikulu sikuti tikulimbana ndi uyu wapita Bible limene kuti wakufa sadziwa kanthu muwerenge verse imene muisakesake wakufa sadziwa kanthu kutsindikatu kuti the dead know nothing sadziwa kalikonse koma awo amene atsalawa nawo mukapita kumene kuja that is why uzaona kuti olalikaja amatengerapo mpata kuti adzudzule otsalafe chifukwa kuti anthu mwabweretse pamodzi zimavuta so umene uja ndi mwayi oti iniyo mukapita kumene kujako mukalalike chani uthenga in fact chinthu chachikulu ndikambeza mwina za chikhristu chinthu chachikulu mu chikhristu is to win souls kuwina amatha kupereka moyo yawo kumaliro fata atakumbusidwa kuti tsiku ilili lizafika ndiye mukanena kuti ine ndikafuna nkhani zakoma kuti yabwera inuyo silanga tikakhala paguwa amene tikakhala kuchalichi kodi mmapitaso paguwa ankolo tikakhala kuti ndikilati muvetu father abusa evangelist si banda watabtikira ndimalitse nkati ndunena kuti inusoro paja chabwino tikabisa ndimanena kuti tikakhala kuti tili pansi pa otilalikira aja sitingayankhe mwayi wayo ndine kuti mina tikoza kuyankhapo ndi uwu kunena kuti kodi mukamanena kuti sitikayimbira chabwino tikudziwa zoti mmafuna mpereke chitsanzo chabwino mu society komanso kumpingo kuti yayi kuchali chitizikumbukira malonjezo aja tizikwaniritsa pali nyimbo ina amene kuti ndinalumbira zija ndizampatsa adalemba nyimbo imene ilipo nditu mu nyimbo ya chikhristu unaya kuti zimene ndalumbira zija ndidzapereka nkhani imodzi udanena wanda unaya kuti ngati munthu pena mina sudakwanitse kupereka za malumbiro zimavuta so kuti mpingo atani ayimbire nkhani zizangobwera koma ndimene kuti chachikulu chimene maona ine tikapita kwayimbira kumaliro kunena kuti asiyimbira tikuyiwalatu nkhosa izi zimene zingapeze mwayo tizilalikire tizifikire tiwine chani tiwine miyoyo ya wanthu imene kutani ikutayika so mwayengati umafunira kugwiritsa ntchito chani kugwiritsa ntchito bwino kuti mwina miyoyo yanthu ikoza kutembenuka ndizotheka bwanji tapitekapo chitsanzo cha malemu Justin Malewezi kuti akuti
heritage komanso ampingo adagwirira ntchito limodzi. Yes. Kuona ndizophweka bwanji mipingo inayi kuti imvesese kuti mwina nkutheka munthu malinga nchikhalidwe chake komanso ndi mfumu kaya whatever Yes. akuyenerabe kuti chikhalidwe chimenecho chocho asangochitsiratu. Yes, munthu chomwe kuti amapemphera kusonyeza kuti mwina ngati zimatheka adali ndi moyo wa chikhristu kadali ndi moyo wa kumapemphero komanso kwadali mkulu wa chikhalidwe. Koma mwina wanda zingakhale bwanji limodzi nzotheka. ine mundilole ndikuyankheni ngati mkhristu wetu amene akuti mulungu wathu ni mulungu wacha wansanje. Ndifuna ndiyankheno ngati mkhristu chabwino sindikutenga mbali yet koma ndinenepo ma scripture kapena mawu amene ndimadziwa amati mulungu wathu ndi mulungu wansanje. Akuti you shall not have other gods other than. Kodi chikhalidweso chimakhanga chipembedzo? Iweyo suzakhala nayo milungu ina kupatula ndani? Ine ndekha. Now chimene ofuna nena chiona kuti ndikulankhula ine kumbali imene ndikudziwa ine kunena kuti kodi nzotheka ndifake mzoona kuti mapokoso ngati awa amatanipo amabwerapo ndiye wina mlaliki wina adanena kuti the truth is exclusive. Akuti chilungamo chimakhapo chinga chimodzi, sipadzakhala zilungamo ziwiri, chilungamo ndi chimodzi. That is why uzaona kuti munthu akauzidwa kawiri chilungamo samakondo. Ndichifukwa even Yesu Kristo adanena kuti watch the article amene ndifuna ndiuse or determinant amene ndifuna kuyuza. Determiner amene ndifuna kuyuza anena kuti I am the way, the life and the truth. Akananena kuti I am ndekuti pali njira zinga zambiri koma adanena kuti I am the way, the life and the truth. No one gets to the Father other than me. Kutanthauza kuti inuyo buku lomwe mawerengalo limanena zimenezo. Koma nkutheka alipo ena amawerenga buku lawo lomwe silikamba zimenezo. Koma alipo amene ada challenge apo nena kuti ine ndine njira choona ndi moyo. Mbuku lawo ngati buku lawo tikunena inuyo buku limene mudawerenga. Limatero. Chifukwa inu muneneza buku lomwe mudawerenga. Nkutheka alipo mabuku ena akukambaso zina. Akwambaso zina. So zimatengera kuti iweyo werenga buku litiwa imapo chitipa. Exactly. Khani za chikhulupiriro zovuta. Kwa basi. Munthu chimene makhulupirira iweyo ngati kwa iweyo kumachikhulupirira usanyoze za anthu ena. Sizolondola. Kapena usafune kuti anthu ena osazikhulupirira za. Zimene wewe ukhulupirira. Very true one. Very true. Tikukhala muziko lokuti anthu adasankha kupanga zinthu. Imene mafunika ndi tolerance. Kumamvana kuti pamudzi pano tizikhalirana bwino. Etika atipena kuti religious correctness ena amati political correctness tikakamba nkhani makamaka ya plurality in terms of politics kuna kuti atilipo gulu lambiri timayenera kuti dzilolerana aliyense ndi choice yake. Ikabwera nkhani ya chipembezoyi yongofuningaso kuti nafeso paja tindi freedom of worship. Constitution so imavomera kuti ayi tiyeni akhale ndi ufulu akuti kaya muzika pembera muli mumtengo kaya muzi kubuduka pasi tidaonapo amachita zimenezo alipo ena akuti palibe vuto inuyo ngati conscience yanu ili clean kuti mukuchita zolondola chitani zimenezo constitution kuti nini ikulola. Koma nkhani ngati iyo makokana kugendana kuyasirana nyumba kufuna kuphana kamba zipembezo zikhulupiriro zosafunika tikoza uzichepetsa kuzichita minimize. Chabwino mukuti mwina maganizo chifukwa tikukambano ndi maganizo. Maganizo aife tikunena kuti zikanatha kutheka kuti mwina anthu akanatha kumvana kwa basi kusiyana ndi zimene zachitika papa. Chifukwa munthu yowapita inu amene mwakhapana amene mwauchirana zinthu ndi amene muli ndi moyo. Very true. Chabwino kupitirira ndi program yathu ya Kwagwanji ya lero tifuna tiloweso pano kutonse kuwatsogoleri. Kutonse nthawi zonse atangokhazikitsa chitonse chimenechi tidafunsa mafunso kodi munena kuti ngakhale muli pa mgwirizano koma chipani china chilichonse chidakalibe pachokha. Kutanthauza kuti chipani imenecho chilibe ndi ufulu omapanga kampeni kuti chipambane aphungu kaya ndi makhansala ndi zina zachoncho zimene zakhati kumafunsa kuti ndizotheka kuti pa nthawi imene mupanga kampeni kaya ndi ma by elections osagwebana osayankhula zinthu zonyoza anzanu ndi ma by elections ena akubwera kutsogolo kuti aonapo anthu akuyankhula mmeneko mukuti kumumva wa UTM akuyankhula nkumadabwa kuti kodi mgwirizano umenewu kumakhala zotani chifukwa chokuti wa UTM akuyima kuzuzula ndithu kuti kukwera mtengo kwa fetereza akuchitisa ndi president khangati kumuloza kuti ndi wa MCP amene akutani akukweza fetereza wa MCP akubwera kuna kuti kumgwirizano ku tikulamula ndifeyo ife ya MCP ndi amene tikulamula kumene kukwina nkumati kodi mukulankhula motani yeti nitakupeza mpata nthawi inake ndachezapo ni masekretary general azipani ziwiri zimenezi ankaka ndi akaliati adandiuza onse kuti ayi sizatheka apo kuti zatani tizanyozana chifukwa choti tizakamba issue based campaign. My question was audanthauza kuti ali mumgwirizano ali mboma azachita issue based campaign. So my question was kuti
how are you going to be different because zinthu mupangira limodzi Yes. kuti ine ndizamuuze munthu wina wake why asankhe ineyo osati wina amene uzati chani when my issues are the same palibe amene andiyankha kodi pamene papa chawezi adawunikirapo bwino kuti kodi tizipanga bwanji tikazakhala kuti tifuna tipikisane chifukwa timaziwa ngakhale maiko ngati tifuna kumva za America bwana timadikira chisankho pamene umamva amene amagwebanirana kusiyana amene akwanza athu aja ndoti chikangotha zimene zija they come together kugwira ntchito limodzi. Ife timapezeka betu kuzitengabe zimene izi nkhondo ya mawu imene tikumayimva nthawi ya kampeni kukakhala ma by-election ikutipasa chithunzi chotani cha mgwirizano umene timati tonsewu chawezi. Nkhani yovuta wanda si nkhani ya masewera olo iweyo kudziwa kuti olo funso lidakati ndikufunse iweyo sifunso la masewera ndi zinthu zovuta. Ndiyambire kupereka background ino mwina kudava pa Chilima unena kuti mgwirizano sadachitike anthu no he said no one is going to bully us into getting into an alliance kuti neno kuti kankhira umene kupitani akuti yayi komanso he said kugwirizana nkosavuta kunja kuno koma zomwe zili mkati mwa mgwirizanozo he said aonena kuti kugwirizana mungwirizano mwamvesesa yes kugwirizana mungwirizano even muli mungwirizano kumagwirizana ndi zinthu zimene tikuziunika kuti zimenezo zizachitike kutsogoloko. Mawu awa amalankhulidwa asanalowe mu mgwirizano. Nkhani ina imene ndifuna ndikuwuzeni ine nditacheza nawo ndafunsa Achilima kuti tikudziwa kumbuyo umene tikuchokera kodi mgwirizano umene mukuchita apapawo have you put enough safeguards so that whatever happened in the past shouldn't rear its ugly face again on this particular country kumbali ya mgwirizano umenewo. Achilima anandiuza kuti safeguards yes adayamba kuyankha choncho tikozo kamba za ma safeguard kuti taikakaya chani taikachi akuti because we can even get the best lawyers of the land kuti achite draft zima agreements akuti we can even go to ku international criminal court kuti amene azachite iziyo mumuze tikoza kubweresa kaya abusa kuti amange mgwirizano umenewo but this agreement still gets back to the two of us ine ndinda achakwera adeda unena choncho kuti ine ndi achakwera titabweresa the best lawyers of the land koma mgwirizano umenewo uli pakati pa ine ndi achakwera ndi family kutani tingapange kuti mgwirizano uyende now ukuyenda funso ndi limenelo unena kuti ine chimene mafusira yes yokuti chimene chimandidabwisa ine ndi chokuti amunthala yankhulapo Amoris IMCP akunena kuti zimene akuyankhula munthu payekha mwina tisachedwe nazo ati those are individual comments or opinion yes which worries me okay Frank Mwenefumbo inu mwadandaula nazo zimene ndikudandaula nazo okay yes. Frank Mwenefumbo on one hand akuvomereza kuti I think it is not like it's we have moving parts because even wamva akhumbo kachale nawo so ndi chipani chawo akwafusa anthu amene akwakopa kuti avotere kuti kodi fertilizer ankati uza kuti tizigula ndama zingati like kuti he was not part of the team imene nkanena za mitengo now he's questioning people now what is the price of fertilizer today meaning he's punching holes in his own alliance like iweyo uli momwemo omaso kuikamo ukunena mavuta amene akuchitika momwe kobasi pamene tidakayembekezera kuti bweza umakambirana mkatimo nkumatiuza whether they've agreed or not zimene zikutuluka kunjaku ndi zinthu zovuta wanda. So my question was yes kuamva anthu amene akuyankhuliramo do you think kuti asogolerawo achakamva choncho why is it that we have not heard mwina Saulos Chilima atabwera nkwazuzula anthu aku UDM amene akuyankhula zinthu zimene zikuoneka ngati tinzosamanga kapena president IMCP because you must remember kuti Lazarus Chakwera nda president IMCP kobasi yes nda president aziko komanso is a president of wachipani chimodzimodzi so a vice president nda president a UTM awiri amene wawa sadapiteko kachita support candidate chiyambireni ma by elections you've never seen them endorsing which has been the case mina mbuyo is it because akuopa kuti mulomutho akaphonya amene kukalozana kozala nkomapezeka kuti finally because we haven't heard them anyamata awo akumalankhula is it a true reflection of what they speak akakhala kwauka kapena what is happening here chawezi these are questions we need to answer them chabwino tikakamba nkhani yakugwebana kumene akuvulazana apa tonse partners in verbal war akukokana kwambiri code war imeneyi akukokana kwambiri zinthu sizikuyenda bwino munapereka chitsanzo chabwino tiyambire pamene papa kena kutibwera kwa azisogolerawowa
munakambapo chitsanzo choti akhumboka chale is president wa Freedom Party by the way. Yes. Ndi amalankhula ku mzimba umene kundikhulupirira. Yes. Ndi amakamba pakuti amakamba mchitumbuka. Yes. Akuti ife tikamati kwathu nkuti ndikunoko aliyense azinyadira kwawo. Now ineyo I believe chimene amafuna kunena chona kuti mwina chidai chiyembekezo chawo chonena kuti popeza zimatheka mu mgwirizano nena kuti iya dera ili fodi amene ali kuni mphamvu komanso mwina kwawo ndi awawa mu mgwirizano bwanji ti asire awa achite field candidate iwo wakutiko kumene kuku. That was what I read in between the lines of that particular statement. Is that what they agreed? Zomwe ndikunena azowanda unena kuti vuto ndona kuti these gentlemen sadakhale ndi clear cut agreement imene alegwirizana mwina siti kudziwa kuti amvula so akuyankhula wamva amvula yankhulamo imene mumuti kuti ngati sadagwirizane kuti zinthu ziziyenda bwanji ndi pamene pali mavuto ngati adagwirizana ndesi zinabwere kuti ziyambe kugwira ntchito because they should have looked at all these issues nkumaona kuti anthu awiri sayenda limodzi asanapangane kunena kuti we agree the terms as we go along kuti tingogwirizana kwa president ndi vice basi kwina kuti iwona konko mene waimverera mavuto awanda amene akubwera kunena kuti ngati munena kuti iyayi mgwirizano udali wapa chisankho cha 2020 kuti tingothana ndi DPP tikalowe mboma. These are the undercurrents. Zinthu zake ziziyenda chonchi chifukwa chokuti aliyense azifuna kukokera kwache aliyense wanda amafuna atakhala patsogolo chipani chake chiziyenda chikhale ndi mphamvu koma nkhani iyi yosasangalatsa kumachitika makamaka mu mgwirizano wa tonse mwina ndibwerere kufunso lako wanda kuti kodi atsogoleri awiriwa amene amadzitchula ine yake kunena kuti they are the main partners sitidziwa ngati izolondola mwina that is reality. Yes, amatero I think anagwirizana main partners we are the main partners 9 nde malingana ndi 9 wadagwirizana kuti akuluakulu ndi awiriwa akuti UTM ndi MCB ndi akuluakulu ndi then other 7 yes ifa anthu abafusa kuti kodi achisi adabweresa ngati mavoti sife tunena amafusa danthu kuti achisi awo nena momve achisi adabweresa ngati chabwino musanong'one chabwino anthu akumva chabwino nkhani ndiyo kuti akuti iwo ndi ma main partners mu alliance imene mu komano ngati kunena wanda nayo kuti chachikulu chiona kuti atsogoleri awiriwa achilima ndi achakwera akuyenera kuti adzibwera poyera kulankhulana nawo makosa nawo pansipa kuti yayi zimene zikuchitikazi sizikuchita reflect bwino pa ifeyo koma wanda ineyo sindikufuna kubisa chichewa inenso ndikuona ngati kuti zinthu mutonsemo sizikuyenda yeti tisabise re ayi sizikuyenda patipo malingana ndiwe inenso ndikuona kuti zinthu mutonsemo sizikuyenda by the way nofuna ndingonena kuti ankolo to run a government of national unity to run an alliance government is not easy. Ndamumva ine Barack Obama akunena kuti in history the only most successful alliance is the North Atlantic Treaty Organization NATO. Basi Go everywhere and find out. Abana munaona ku Zimbabwe amogani ndi ashangai zinakwira you go ku Israel there was a time kudali nkulu inati mambuti Tsipi Livni he tried to come up with a government of national unity and Mr. Netanyahu sidaenda sidaende chimozi ku Britain kudali tibadi uyu ndani David Cameron ndi Nick Clegg find out mukumbukira number 3 ndamene ankaena kuti apange decide kuti apachita party na ndi mukumbukira nkhani imene so ife tikamakamba pankhanizi timakhala tikuchita relate ndi ma issues so he said the only successful alliance was or is NATO. Then in is why do you think kuti ma alliances maga these political alliances they don't work? Is it because of power? What is it? Because believe you me anthu akhala kunena kuti anthu amene amalawa ambiri adakhanga tadaikapo chidwe amataka aona individually amataka ika Lazarus Chakwera apa ndikuzaika Saulos Chilima apa uzati anthu awiri amene wawa I think atonesa zinthu zonse zinazione zimayenera kukhala choncho koma tikati tikaona chaka chapita pano but what do they even know what they are doing? Do you know why wanda anthu amayankhula chonchicha ukaza ineyo ndikati nganthu aja personally anthu awiri aja Chakwera ndi Chilima these two compensate each other very well unena kuti Chakwera eti very well tempered temperamental temper yabwino alindika temperament kabwino eti samakhala mamavuvu kwambiri mofatsirako plus the age now you look at Saulos very youthful eti still energetic and agile when he is to push he can push you understand so you see kuti compliment or supplement each other bwino now why don't we see that on the ground Jawezi instead
we hear their boys now at each other's throat. Hey. And tikumvetsedwa unena kuti one of the reasons in the delay of cabinet kuti mina igwire these are the issues we're talking about. Sinangati mapeza mpato yankhulapo pano tikumva kuti khanga tinkatimu zikuvutiramo so kuti abana nangano how many months now chiponyera inu chisandulankhana afika mpaka napo iwala kufusa munakosiya kuti akazafuna azapanga koma no, is it normal? It is not. It is not normal. What we were promised is not what we have now. It is not normal. Cabinet ijamela urata ichita by now. Adaibangasi. Koma mpekesera zikutipeza nkati. Mungu sankha amene ada mulibe anthu maujeniwo ma position atatu amene mulibe ma full ministers. Mpaka lero asogoleri kudabwa kuti kungoyikapo wina sufuta. Alliance ndio kuti ili ndi zina zimene zikulephera kuti. Sina ngali yesa bwana kukoka kwache. Zimakanika hivi ni kwangotuluka appointment bwana maparastato mutu wakhoza wina akamamba kuwerenga kuti kodi 2-1 maona IMCB awiri kodi wayitema ali kuti maona kuti politics banga choncho posa chedwa apa si Daud wapita ku makla nde akuti tikudziwa makuda kulankhula ndena amakumbutsa kuti koma dzulozulu tamva kuti akabwira apita ku mimu maona nde khanga adachida na balance kuti achidati so tidava achidati ali kuti achidati adatuluka maona adanata asiya kalendari so you would see kuti alliance mina sidikanene kuti ikwakanika kuchita manage koma sindu zozo liula bwino kuisa ntchito nchani koma ngati chinthu sichikutheka ndoti sikuchita manage. You can try to sugarcoat it, you can try to find a better way of running away from telling people the truth. The truth of the matter is we're failing to manage it because two people amene anthu adali ndi chiyembekezo akanakhala aliyesa kumpasadi nzake mpata kuti ase iwe thamanga umaziwa kukankha mekuneneramu kuti kacha achilima amakankha kankha amene ungakankhire public reform ija nakusiyira ise imenye meja igwire popanda kuti wina akazi kupanga bwezi akupanga a president memukuneneramu a president ndi munthu wokuti amalawi ambiri amaumbikira kuti I think sitinaonepo mwina president ngati amene iyi ali ndi attributes abwinobwino koma basi amankhapa ize zinthu zokuti zimachitika atungoye tikudikira tikonze zinthu abwana tikonze zinthu sakonza zinthu wanda the day iniyo imene mutazapezeke kuti mwakalipira holo abwana yachikwati that's the day muzazapange chikwati kumene ndi malowera unena kuti koma mwana andipanga next year ndipanga ukapanda kukumba foundation abwana nyumba suzamanga wanda issue ndiyo kuti anthu olawira akamakwatirana musanamizane kuti mukwatirana awiri chabe iwe ukubwera ndi nkwanyanya kampanga kamakonda chiwa choti nkwanyanya umabwera ndi gulu lako umabwera ndi nkwanyanya wako luggage yako uyuso ali ndi nkwanyanya wake usaone ngati kuti banja lanu lizingoyendera za awiri kuli gulu forces ena exactly so it's the same thing in mgwirizano huu tikoza unena kuti makosa na awiri awawe achakwera ndi achilima. Yes, we understand that time kuti adapatsidwa mpata oti agwirizane kubwera ndi alliance ngati imeneyi koma tisaname aliyense amati akamapita meeting kaya kwakumana anthu awiri iwo achakwera ndi achilima amanyamula abezi mina agwirizana ndi gulu lawo aliyense ambwera nazo kuti inetu kwa anthu anga akuti zakuti so zimenezo mwina ndi zimene zikuchitisa kuti mavuto ngati awatani apitilire koma ngati izizi sizikonzedwa pakali panopa we are in for more chaotic days ahead of us. Chabwino mukuonera Kwagwanji pano pa Times Television TTV komanso mumvera program imeneyi pa Times Radio. Lero ndilo lemba pa 18 October 2021 ndili ndi the young man Chawezi Banda mbali yakuno ndevu za mwayi Wanda Msisia. We're taking a short break and we'll be back. It's about time. Chabwino kupitilira ndi program yathu ya Kwagwanji lolemba pa 18 October 2021 ndili ndi the young man Chawezi Banda. Chawezi pakumabwera chimessage china chake mmafoni. Imozi mwa makampani amafoni amanja. Yomatumiza chiuthenga chimene anthu ambiri akupyana chontima kuti chiuthenga nchipopo apo. Chimangobwera chokha. Ndechikabwera foni chemango yaka pa
so sichikumapita mpaka na uchione chikuti your Malawi data manager facility ndechini ndi option atatu ati buy an internet bundle, continue with pay as you go, kapena kutapa. mmene mwachitena mu anthu achidziwa anthu amene ali ndi ngati ya ineyo provider amene ndikunena ineyo ali nacho mukuti mmene ndikunena papa chabwera changokhala ngati chandimva ndikukanyamula foni ndachipeza ichi chabwera ichi chilapachi ndachiona zimene anthu akufunsa ndokuti kodi sitingapeze njira ina chifukwa chomatha chikabwera usiku mucha ndoti chikumawala mbwe mpaka nokayitenga foni yako kachithimise foni ikutentha nanga si ndi chipop-up ndechingobwera. It's not like chikumabwera ngati kauthenga kuti iwo chite kuchitsegula chimabwera chotsegula kale kuchiyang'ana. Kodi sitingamapeze njira zina but how do you respect your customers kuti nthawi inoyo si nthawi yoti tizimpanga disturb customer watu tilibe ufulu kuti munthu asapange disturb. Tinene chonchi ndi nkhaniyo tikozonena kuti ndi how they manage their in-house in terms of communication yawo kupita kwa ma customers awo chifukwa chona kuti ine ndikudziwa unena kuti okay izizi ndi nkhani yokhudza tipereke chitsanzo chokhudza timati zindifuna unena chifukwa chokuti I'm looking for better terms sindikufuna kumponda wina aliyense koma I want to share what I want to share here this way unena kuti kawiri zimakonda kukhala zanga tamati ma loyalty rewards. Now ikakhala kuti ndi loyalty reward chifukwa customer amachoka zimene munenazi feedback head amaina kuti customer amachoka pa stage yongokhala atimati prospective customer or potential customer sadagulepo koma ali nkuthekera kuti akhoza kuyamba kugula kuchoka kwa inuyo ndi amakwera timati loyalty ladder ndi amayamba kukwera from prospective to a customer, from a customer to a client, from a client to a partner. Mazazo ni customer matokala partner. Mukazamva kuti word of mouth customer oja niyo mkozopezeka kuti osapanga advertise customer oja kubakunyamulira nutenga si kuti mumpasaka likose but because he or she is a loyal customer kwa inuyo he feels part of the organization ndi amatoka kunyamulira nutenga timati word of mouth or positive word of mouth iye uchama unyamulira nutenga now ngati zafika poti inu mwayamba unyamula nutenga negative ndekuti they are missing it somewhere. You understand what I'm trying to say? Yes. For you kuti inuyo mukanakhala kuti zimene mukunenazi ndekuti anthu mukugawana. And I don't know because I don't belong to that particular network. Now, I may claim kuti network imema ndipasa ine imapanga zolondola because they understand this particular business. Chimene ndifuna unena wanda choona kuti ukakhala kuti iwo afika pa left the feedback imene mukupereka. By the way, in marketing we say kuti 96% of dissatisfied customers never return to give feedback. They simply switch. They don't have even the opportunity to give that feedback. They simply switch to competition. But in customer mukampoa zimene mukuchita mukampoa customer mwakati ali ndi option sabwera kubwera kwa inuyo kusakuza naza kuti simukupanga bwino amangonyamuka kupita kwinako kukapeza service imene akupezayo. Now only 4% of dissatisfied customers come back to give you feedback. What does it mean? Anayi awo amene abwera kuzakuzana ndekuti they are interested in the relationship afuna kuti ubale uta upitilire mukonze mavuto acha. That is why I guess you have come kuti vuto limulipazi chivuto chimene chichi anthu ambiri akuchikamba ma social media akuchikamba. I don't know ngati chafika mwina ine yake amene amayang'anira zimezi kuti achiunikire kuti tikuyenera tizimpasa ulemu customer. Ndifake maana kuti customer ngati angakhale mukutumiza ma loyalty rewards messages you need to seek permission kwa mwini wache uja. Loyalty programs kumabwera ndi option kuti ngati ufuna uzilandira uthenga panga chaku press 1 kapena if you don't want to receive izi ngazezi opt out. This is how they are supposed to be programmed. But as it is abwana it has become chinthu chokuti anthu this is what we call clutter. Amayamba nomuntu uja kuboyeka nazo. You are cluttering exactly and the time umene chikumabwera bwana usiku nde munthu weti umwina ukugona ungodaba phone ngwe mwina atu pakubwera china chake only to find out kuti come on guys zimatopesa now ine nimangothandizira fanda ndakale disclaimer kuti I don't belong to yours. I belong to mine. Timakhala ndi anthu osiyana amene wawo amene ali mbali imene iyi. That's why tidabwera ndi message panopa inuyo ine aka chimene chichi chiunikeni chinthu chanuchi muchipezere nthawi yabwino imene mufuna muzichitumiza komanso chikhale ndi option kuti amene safuna kuti azichilandira azichikana kuti ife chimene chisabwereso
chipite kwa amene mwina chikwasangalatsa amene akuchifuna kuti azichigwisa. sentence yomaliza pomwepo asangalale kuti mwapatsa feedback. Yes. mukazaona kaya mwapita ku banki kaya mwapita kuti muzaona maika mepa ja box amati suggestion ja box kuti anthu azikupasani they feedback. understand kuti organizations feed on information. amati information is the lifeblood of any organization. ngati mukufuna kuti zinthu zanu ziyende bwino, call for feedback. iyi ndi feedback mwapatsa azimvera okha muntolo achitapo kanthu. Chabwino, Malawi yadusa sopano masiku 4 popanda munthu kumwalira ndi covid. Yes. Bwana imene ili good news, koma tikuyenera kuti tichite manage bwino chifukwa Yes. chokuti ngati sitipanga manage bwino nkhani zikhoza kusintha makamaka panopa kuti mutuluke kunjaku mukayende mukapeza kuti anthu asiya kuvala zotchinga kumaso, anthu akuvala zotchinga kumaso akafuna kulowa mu shopu chifukwa mashopu okha ena ndamene adakakamiza mwinaso ni makampani ena. Yes, koma otherwise kuti muyende m'misika muti muona kuti anthu avula mamaski. Why? Do we believe kuti mwina chifaitita ambiri mwina taba I don't know kuti number yafika ngati pano amene tabaya ma vaccine kapena tukhulupira kuti basi covid ija tathana nayo kapena zomwe za mawaves kuti tadusano pano pamwina tizalimbikitsanso wave ina ija ikamabwera. Why are we relaxing? Komanso how can we make sure kuti good news imene tinayo pano payi tichite safeguard abwana kuti sasanduke bad news tikamafikaso cha ma December January tazionera mwina mbuyo. nthawi yatawanda tingonena ponena kuti zikumveka kuti ndi nkhani zabwino chifukwa uthenga umene kuchokera akuti ku Public Health Institute of Malawi imapereka I think daily dashboard. Yes. imene maonetsa imene zinthu zikuyendera. akuti for the past 4 days sikudakhaleko imfa ina iliyonse imene ikukhudzana ndi COVID-19. uthenga wabwino olimbikitsa tikhoza kuyamba kusangalala koma we don't have to drop the guard. tisatayirire zonse zimene timachita pofuna kuti tipewe matendawa nzofunika. koma mwina wanda tingonenapo kuti akunena kuti zikuoneka kuti ku South Africa ku pachaso zimatikhuza kwambiri. Yes. I think Fatima chinana interact kwambiri. Yes. So akuti cha mu December mu akuti mwina ma cases akoza kuyamba sokwera. Chimodzimodzinso kwathu kunoko mu December muno. Ndi akuti ngati ma cases adayambe kukwera ndi kuti imfaso zikoza kuyamba kutani kukwera. So uthenga uwine naona kuti yayi tiunyamule tiupereke amve anthu chifukwa chona kuti akhale okonzeka komanso aonesetse kuti adziteteze zimene zikati zifuna zichitike tiyesetse kupewa mwina make tichite minimize mavuto ngati awawa. koma chachikulu chona kuti ndi uthenga usangalatsa. I remember wanda you said the meeting we were together ya Macro and the Ministry of Health. Yes. adanena apo kuti ino atulankhani. Yes. Make sure musamachite dwell pa negativity yokha. Because anthu amakhumudwa. Yes. Even tinamva so achiwoza pandawe Yes. Catholic University masiku awiri apitawo. akuti anthu ambiri amakhani nkhawa chifukwa cha mantha Amene corona. Yes. So ifeso ngatatulankhani ndi udindo onena kuti tizibweresako nkhani imene ili yabwino zosangalatsako zokhudza covid tizizinena. So to say kuti takhala kwa masiku anayi opanda munthu kumwalirapo ni nkhani Good yabwino. news. Yes, It's good manambers news. akutsika kwambiri. tilimbikire kuti nkhani yake izikhala imeneyi. That is why waonanso kuti boma lachitabe relax apo ndi apo tina kuti mina anthu mukhoza kuyamba kufewetsa kamoyo. koma chachikulu amene ukuona kuti suli comfortable moyo wako omwe ukonda kwambiri mask ijakhala nayo ka sanitizer umakhala nako talikira nani tisatayirire. chachikulu apachana amati stitch in time saves 9. Exactly. tisayembekezere kuti tidzadwale Tionekena zambi tionesetse kuti vaccine alipo pano. Yes. mbwe anthu mutha kulandira amene simunamalize kulandirano. ena achama ndi uzadzana kuti vaccine anafika mpaka na panyamata akucheza kuti ayi mukacheza ngati mukapeze mpata bwera ndikubaye ndi bwera baba tisanyozere tionesetse mpata wa vaccine ngati ulipo tiye tikabayitsa. nthawi yathu yatha. tathokoza wanu. ameneyo ndi Chawezi Banda mmodzi mwa akuluakulu akuno ku Times Television. ndathokoza bwana wanga kuchokera kwa ine ndevu zamwaye Wandala Msisi andikulipitirira ndikuonera mapulogalamu otsatira kuno ku Times Television TTV komanso kumvera mapulogalamu otsatira pa edesi yathu ya Times Radio. makomanonse goodbye.